Ddewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni'n diolch i ti am dy ddydd ac am bob un cyfle i ddod o i'th bresenoldeb, i ddod i astudio dy air, i ystyried dy efengil di, yr efengil sanctaidd yma. Ac i ni yn llawenhau am bob un cyfle ac yn gofyn i ti i fod yn bresennol gyda ni. I ni'n gofyn ti trigarhau wrthyn ni ein crwydro, cyson, ein methiannau, i ni yn galw arno ti. Fadde ni am hyn, i fadde ni am ein crwydro yn ystod y dyddiau diwetha. Helpa ni o Dduw i droi'n golygon tuag at y ti, ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. O Dduw, tir di'n plith nawr, agor llygad y deillio, mwyn i weld ei hangen am waredwr. I ni'n gofyn i ti ddiogelu'n hamser bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig y gyhoeddiadau cyn i ni ddechrau. Eich atgoffa chi am hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath. Ar ddechrau'r wythnos, i ni'n bwriadu am gyfnod i barhau i recordio emynau'r efengil, myfyrdodau byr o tua 10 munud o hyd. Ac yna, ar ddydd Mercher, am 6 o'r gloch, egluro'r efengil ac yn barhau i edrych ac i astudio llyfr JC'r ail ar Holiness, Sancteiddrwydd. Ac yna ar y sil yr oedfa bregethu am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch i ni droi at air Duw, at lyfr y Salmau, yr 8fed Salm, Salm 8. Arglwydd ein ior ni mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar, yr hwn na osodais dy ogoniant uwch y nefoedd, o enau plant bychain, yr rhai yn signo y perais nerth, o achos dy lynion i ostegi y gelyn ar ymddialydd, pan edrychwyf ar y nefoedd gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser, yr rhai o'r deiniaist, pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti i ymweled ag ef. Canis gwneithos ef ychydig is na'r yngylion ac a'i coronaist ac ogoniant ac a harddwch. Gwneithos iddo arglwyddiaethu ar weithredoedd dy ddwylo, gosodaist bob peth dan ei draed ef, defaid ac ychen oll, ac anifeiliaid y maes hefyd, ehediad y nefoedd a physgod y môr, ac y sydd yn tramwyo llwybrau y moroedd. Arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gadewch ni edrych ar y salm honno. Fe fyddwn ni'n edrych rhyw fath o drosolwg ar y salm gyfan, ond efallai'n arbennig ar y drydedd ar bedwaredd adnod. Pan edrychwyf ar y nefoedd gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser, y rhai o'r deiniaist, pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti i ymweled ag ef. Nawr, mae'n debygol i Dafydd ysgrifennu'r salm wrth ofalu am ei ddefaid yn ystod y nos. A byddai falle wedi gorwedd ag edrych i fyny ac edrych ar yr awyr yn llawn ysblander y gofod. Mae'n salm sydd yn dyrchafu ac yn gogoneddu Duw. O'r dechrau hyd y diwedd. Edrychwch ar yr adnod gyntaf. Dyma beth wrth iddo fe fyna orwedd siwr o fod ar ei gefn liw nos ac yn edrych ar yr awyr o'i gwmpas. Dyma beth dath allan o'i enau. Arglwydd ein ior ni mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Yr hwn o sodaist o ogoniant uwch y nefoedd. Dechreuai Dafydd drwy ddatgan pa mor fawr, pa mor ardderchog yw ei ddiw, a sylwch mae e'n cydnabod fel ei ddiw ef. A mae'n salm sydd yn datgan rhyfeddod y greadigaeth, mae hwnna'n sicr, ac ymostyngiad Duw yn ei ymdriniaeth a dyn. Ni'n gweld cariad Duw yma trwyddi draw yn dangos ac yn datgan. Ac mae e'n fel betai, mae fel yr emyn diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Bron iawn allech chi ddweud mae'r emyn yna yn adlewyrchiad o'r salm yma. Diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr efengil sanctaidd. Halleluia, amen. Achos dyma beth sydd fan hyn. Mae yn salm sydd yn adlewyrchiad o'i deimladau o fawl, o foliant i Dduw, am ei gariad tuag ato ni fel dynion, fel pobl yn y greadigaeth. Mae'n diolch i Dduw am hynny, am y greadigaeth, ac tuag at ddyn yn ei brynedigaeth, yn ei achubiaeth. Mae'n gweld sut y mae Duw wedi dangos
gras a thrigaredd yn trefnu ffordd o achubiaeth. Felly mae'r cyfan yn dod yn y salm yma. Mae Dafydd yn cloriannu'r cyfan trwy ddychwelyd at y pwnc o fawl i'w arglwydd yn yr 9fed adnod yn yr adnod olaf. Arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ear. Mae hon yn salm sydd yn dyrchafu Iesu Grist. Dyna ddaeth Iesu Grist i'w wneud. Ef oedd y gair, ef sydd yn dangos i ni, hyn yw y diwdod. Dyma sydd yn enw'r arglwydd. Mae'r enw'r arglwydd yn datgan rhywbeth i ni, yn dyw e? Arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. I ni'n dysgu, a dyma dysgu llawer am Dduw, am ei berson, a dyna beth nath Iesu Grist. Mae e'n datgan y cyfan. Ioan 17:6, mi aglurais dy enw i'r dynion, a roddais di mi allan o'r byd. Mae Iesu Grist yn hyn i gyd. A mae'n cyfeirio at ein gwaredwr, ac mae'n diolch i Dduw am hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar safbwynt y byd, ac yna safbwynt y Cristion, ac yn olaf yn drydydd yn fyr i orffen yn gofyn y cwestiwn beth yw eich safbwynt chi. Chi sydd yn gwrando heddi, hoffwn i chi wrando'n ofalus, yn enwedig y rhai sydd yn bell o bethau Duw, sydd ddim wedi pwyso ar y Grist, ac i chi feddwl beth yw eich safbwynt chi. Ac mae'n wir i ni gyd, i ni ymholi ein hunan ac i chwilio'n calonau i weld sut i ni'n ymateb i'r gwahanol beth yma. Wel, yn gyntaf, safbwynt y byd. Cofio clywed Dr Martin Lloyd-Jones yn dweud sut y gallwn ni ddysgu rhywbeth am ddyn neu am berson o'i ymateb at bethau. Ac pan oedd yn dweud hynny, roedd yn cyfeirio at rai oedd yn feirniadol o gerddoriaeth a gyfansoddwyd gan Beethoven, neu falle rhai fel Bach neu Handel neu pwy bynnag, unrhyw gyfansoddwr enwog mawr felly, allech chi tybio, mi'n credu mai Beethoven yr oedd yn sôn amdano. Ac yr oedd yn dweud sut y byddai'r feirniadaeth o Beethoven yn datgan mwy am ddiffyg y person oedd yn beirniadu nag am y gerddoriaeth na'r cyfansoddwyr. Chi'n dysgu mwy am yr un sydd yn beirniadu. Pa maen nhw'n dod ac yn beirniadu Beethoven ac yn dweud yn hoffi fe ac yn tynnu'r gerddoriaeth yn ddarnau ac yn y blaen. A beth oedd Lloyd-Jones yn dweud? Oedd yn camu nôl ac yn dweud, wel, dwi wedi dysgu mwy am y person hwnnw nag ydw i am Beethoven. Am yr ymateb a roddodd at y cyfansoddiadau anhygol yma gan mawrion y byd cerddorol. Yr oedd yn dangos diffyg dealltwriaeth ar ran yr un sydd yn beirniadu, diffyg gwerthfarogiad. Ac felly yma credir i Dafydd orwedd ac edrych i fyny at y nefoedd. A'r hyn i ni'n gofyn nawr yw sut ych chi'n ymateb? Sut ych chi'n ymateb? Ydych chi yn feirniadol o'r rhai sy'n credu mewn Duw? Neu beth yw'r pethau cyntaf sydd yn dod i'ch meddwl? Achos yma, mae Dafydd yna, fi'n gwybod mae'n anodd i ni yn dydy pan i ni'n meddwl, i ni'n cael y tywydd yn aml, mae'n gymylau yn yr awyr mor aml. Ond fan hyn i Dafydd, mi fydde wedi bod diffyg cymylau siwr y fod, a mi fydde fe'n aml bob nos wedi cael rhyw ddarlun ysblennydd o'i flaen. A mae'n gorwedd ac yn edrych i'r nefoedd. Ac adnod 3, pan edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer, a'r ser, yr rhai o'r deiniaist. Yr un sydd rhaid gofyn, sut yma'r byd, neu sut i chi yn edrych ar bethau? Gallwn ddysgu, fel dwedodd Lloyd-Jones, llawer am berson o hyn. Sut i chi'n ymateb? Gallwn ddysgu llawer am gyflwr enau dyn o'i ymateb. Ymateb i lawer o bethau. Ond yma'n arbennig y greadigaeth i ni'n edrych arno. A cael weld sut mae'r salmydd yn ymateb maes o law. Ond rhaid gofyn i bob un sydd yn gwrando, sut i chi'n ymateb i'r greadigaeth sydd o'ch cwmpas chi? Wrth edrych ar y ser yn y nos, wrth weld y lleiad. Ar y degau gwahanol o'r mis, pan y gwelir y lleiad yn llawn. Sut i chi'n ymateb? Ydych chi'n edrych i fyny'r awyr ac yn gweld y lleiad? Yn adlewyrchu goleuni'r haul. I chi'n rhoi dwi'n cael y lleiad yn ymddangos mewn lliw gwahanol. Y coch yma'r oren yma. Mae'n anhygol yn diwedd. Ac yna'r maint
Hoffen ni beth ni wedi gwrando mwy mewn gwersi gwyddoniaeth a dysgu mwy. Hoffen ni beth ni wedi gallu deall mwy hefyd. Achos dyna i chi fendith yw i wybod yr holl bethau yma am fyd natur a'r byd y greadigaeth, a'r awyr, a'r lle'r, a'r seiad. A beth ni'n gallu, ni'n gallu dweud mwy am y pethau yna, mi fydde'n moliant ni falle gallu bod yn well i ryfeddu mwy at y pethau yma. Achos mae gweld y lleuad, hyd yn oed gweld rhan o'r lleuad ar y deg eraill o'r mis, pan i chi'n gweld rhan fach o'r lleuad a rhan fwy hanner lleuad ac yna chi'n gweld y lleuad llawn, mae'n hyfryd yn diwy. Ac i weld y cefndir fel llen ddi, y tywyllwch llwyr, y tu ôl, ac yna'r ysblander y siap o'r lleuad. Ac yna os gyda chi declyn i ddod o fe'n agosach, dyna chi ryfeddodau chi'n ei weld. Sut i chi'n ymateb? Sut i chi'n ymateb pan chi'n gweld y ser, ac yna chi'n gweld un, ac yna chi'n gweld y grwpiau o ser, a falle bod chi'n ddigon wybodus i wybod enwau rhai o'r grwpiau o'r ser. Ac chi'n gweld nhw'n disgleirio yn y nos. A mae'n anhygol, a sut i chi'n ymateb? Wrth gwrs, fel rhai, fel fi sydd o'r ddinas, dydyn ni ddim yn gweld y ser yn ei gogoniant yn aml. Ac oni di hwnna'n biti oherwydd goleadau'r ddinas yn amharu ar yr awyr. Ond pan i chi'n cael cyfle i weld yr hyn a welodd Dafydd, sut i chi'n ymateb? Os i chi'n mynd allan i'r wlad efallai, ac mae'n noson glir, ac chi'n edrych i fyny, a chi'n edrych i fyny i'r awyr ac yn gweld y tywyllwch didew, chi'n gweld y ser a'r lleuad. A sut i chi'n ymateb? Dyna chi olygfeydd rhyfeddol. Dyna i chi brydferthwch sydd i weld. Beth yw'r peth cyntaf a ddaw i'ch meddwl chi? Sut i chi'n ymateb? Ond yw y byd yn ymateb mor driennus, ac efallai bod rhai sydd yn gwrando hefyd yn ymateb yn driennus, yn aniwiol. Yn yr un ffordd pan y gwelant yn y dydd efallai, pan i chi'n gweld rhyfeddodau blodau, y coed, sut i chi'n ymateb pan i chi'n gweld blodau yn y ceia? Sut i chi'n ymateb pan i chi'n edrych ar goed? Mae coed yn anhygol yn dydyn nhw. Y coed bach, coed mawr ac yn gweld llawn gogoniant yn y dail i gyd. Yn enwedig, mae yna rhywbeth hyfryd pan i chi'n gweld coed a chi'n gweld y gwynt yn chwethu'r coed a chi'n gweld nhw'n symud o un ochr i'r llall. Beth yw'r peth cyntaf sydd yn dod i'ch meddwl chi? Beth sy'n digwydd pan i chi'n gweld prydferthwch a cyfrydwch meisydd yn llawn lliw ac arogl darthau? Pan i chi'n gweld creaduriad y byd, yr adar, y pryfed, a phob un ohonyn nhw mor bwysig i'r byd. Neu beth petai chi yn gweld baban bach newydd ei eni? Dyna chi eiliad. Pan i chi'n gweld baban fach, ac os ydych chi'n rieni, mi fyddwch chi'n tystio hyn pan welwch chi'ch plentyn y tro cyntaf. A di'r rhyfeddod ddim yn stopio ar yr ail neu'r trydydd beth bynnag faint o blant sydd gyda chi. Mae chi'n gweld gwyrth yma. Mae'n wyrth. Mae'n anhygol. Mae'n peri rhyw ymateb yno chi, ond diwe. Ond sut i chi'n ymateb? Sut mae'r byd yn ymateb? Sut mae'r byd yn ymateb pan maen nhw'n gweld y ser, y lleuad? Sut mae'r byd yn ymateb pan ych chi'n gweld machlud hael? A'r awyr yn newid i liwiau? Sut i chi'n ymateb pan ych chi'n gweld blodau a coed? Sut i chi'n ymateb pan ych chi'n gweld hwyaid ar y llyn? Sut i chi'n ymateb pan ych chi'n gweld adar yn hedfan? Ac adar o bob lliw? Sut i chi'n ymateb pan ych chi'n gweld pysgod? Os ych chi'n mynd ar hyd afon a chi'n gweld pysgod yn nofio yn yr afon? Ond yr hyn dwi eisiau gofyn yw sut mae'r byd yn ymateb. Hyn fydd yn wir, y mae'r byd yn ymateb yn ddynol, yn gnawdol ac yn ddiarol. Ydyn. Mae'r byd yn gallu disgrifio'r rhyfeddodau ac mae'n hyfryd i ddarllen ac i wrando. Mae e'n anhygol. Cyn bellai bod nhw ddim yn dweud celwydd ac yn dod â pethau, ond yna ni anwybodaeth nhw am seri a pethau felly. Maen nhw'n dod lan gyda rhyw ddamcaniaethau. Ond ar wahân i ni, os ych chi'n anwybyddu hynny, chi'n clywed nhw'n dweud y pethau mwyaf dyrys, mwyaf anhygol, am y gofod, am y byd, am y moroedd. Am y mannau poeth, am y mannau oer. Ac chi'n gweld, mae'n fyd rhyfeddol. Ac mae dyn yn gallu. Mae'r gallu yna, mae dyn wedi cael ei greu yn rhyfeddol, yn diwe. Ac mae dyn wedi cael ei greu gyda gallu, gyda meddwl, gyda menydd sydd yn gallu gweithio'r pethau yma mas. Ac maen nhw'n gweld y pethau yma.
Ac maen nhw'n disgrifio, maen nhw'n gallu dweud sawl milltir I ffwrdd i'r lleiad. Gall roi ffeithiau hynod o ddiddorol am y ser, ac wrth weld y blodau'r coed, gall restru cyfres o ffeithiau amdanynt, sy'n maint mor ddefnyddiol I ddyn. Ac mae dyn yn gallu ffeindio meddyginiaethau yn y coedwigod trofannol. A maen nhw'n gallu ffeindio pethau o dan y môr, falle pethau ni ddim wedi ffeindio to. Pethau y mae Duw wedi'r rhoid I ni. Ac mae dyn yn ymchwilio ac yn ffeindio ac yn hen amser, maen nhw'n ffeindio pethau sy'n gallu fod o help I ni. Ac mae'n anhygoel, ond sut mae'r byd yn ymateb? Maen nhw'n ymateb ac yn disgrifio'r pethau mae gyd. Y rhaglenni natur, maen nhw'n ddiddorol, ond mor drist. I ni'n dysgu llawer ond ydyn ni o'r cynhyrchwyr o'r rhaglenni byd natur ac am y cyflwynwyr. Beth I ni'n dysgu amdanyn nhw? Maen nhw'n drienus. Mor alluog. Ond maen nhw'n drienus. Mor di-dduw ydynt. Dydyn nhw ddim yn gweld y creawdwr tu ôl y cyfan. Mae dyn mor falch yn diwedd. Dyna lle maen nhw'n meddwl maen nhw wedi deall, a dyn nhw ddim wedi, ond maen nhw mor falch. Cred ei fod yn gwybod y cyfan, ac eto, dim ond crafu ar y wyneb ydyw, dydy dyn ddim yn gwybod fawr ddim am y byd. I ni'n meddwl bod ni wedi gwneud yn rhyfeddol I anfon dyn i'r lleiad. Ac I ni'n meddwl, wel, dyna chi anhygoel, ond I chi gallu dychmygu nawr, os I ni gallu gweld Duw yn edrych lawr ar ni ac yn gweld dyn, ac yn meddwl bod yn glyfar wedi gallu anfon dyn o fan hyn, o'r byd yma, un lleiad bach ni fan hyn, ac ni mor glyfar yn dydyn ni, ac yna mae dyn yn gallu anfon y llong danfor lawr I waelod y môr, ac yn gallu ffeindio ambell I beth, ac ni'n meddwl bod ni mor glyfar, ac ni'n gallu gweithio hyn I gyd mas, mae dyn yn falch o'i allu, a'i gryfder. Ond dyw ddim yn gweld dim o Dduw yn yr hyn a wel yn ystod y dydd ac yn ystod y nos. Dyw ddim yn gofyn y cwestiynau a dyle ei ofyn. Wrth weld y pethau anferthol yma, y pethau sydd y tu hwnt i'n gallu ni. Nid yw dyn yn gofyn pwy sydd tu ôl I hyn I gyd. Dyw ddim yn fodlon cydnabod. Mae yna lawer mwyafrif o ddynion ddim yn fodlon ystyried hyd yn oed bod cynllunydd tu ôl y fath greadigedd. Pam? A sut fod hyn yn bosib? Pam nad yw dyn yn fodlon ar ôl gweld y lleiad a'r ser ac ar ôl I rhai fynd allan i'r gofod? A pam nad ydyn nhw'n dod nôl ac yn dweud am y rhyfeddodau yma? Pam a sut nad yw'r rhain? Wel, mae'r adnodau o achos dy elynion I ostegiau gelyn ar ymddialydd. Mae dyn yn elyn I Dduw. Dyna pham. I ni wedi dysgu yn y Beibl mae dyn yn bechadur. Ac mae'r ffaith yma yn peri nad yw dyn yn gallu dirnad. Nid yw am ddirnad. Sylwch ar y ddau yna. Nid yw dyn yn gallu dirnad yr ysbrydol, y diwiol, ei greawdwr, ond dyw ddim chwaith am ddirnad. Mae'n ddall a drafeddodau a wel y salmyd. Dyw yn gallu gweld e. Mae ganddo fe lygad, mae'n gweld yr un peth, ond dyw ddim yn arwain, dyw ymateb, ddim yn arwain at yr un pen draw. Nid yw dyn yn gweld nac yn dysgu o greadigaeth, nid yw dyn yn deall nac yn gweld o ddysgu o ragluniaethau Duw chwaith, wrth edrych ar hanes y byd. Ostad wedi bod yn braidd yn genfigennus o'r rhai hynny sydd wir yn wyddonol ac yn gallu deall ac yn gallu cofio'r pethau ac yn gallu esbonio ffeithiau, achos y meddwl fel Cristion, dyna I chi helpu addoliad I weld rhyfeddodau byd natur, ac yn yr un peth o'n i'n dyfaru sawl gwaith, nad oeddwn ni wedi gwrando mwy mewn gwersi hanes. Dwi'n dwlu ar hanes nawr a gallu dysgu hanes yn yr ysgol. Ond hoffwn ni beth ni'n gwybod mwy am hanes a bod gen I gof gwell I gofio, achos dychmygwch fod yn hanesydd ac yn gallu edrych nôl ar hanes y byd ac yn gallu gweld e fel Cristion. Ond mae'r byd dim ond yn gweld gwlad fan hyn, brenin fan hyn yn ymosod, a falle rheswm nath ymosod fan hyn oedd oherwydd problemau economaidd neu eisiau bod yn gryf ac yn gweld yr hanesion yma I gyd yn olrhain y cyfan ac yn gallu enwi pob un digwyddiad ac maen nhw'n cofio'r cyfan, ond dydy'r haneswyr, mwyafrif o hwnna haneswyr, ddim yn edrych ar hyn ac yn edrych ar hanes trwy lygad Cristion, y salmydd, rhagluniaethau Duw. Dychmygwch gwybod eich hanes ac yn gallu gweld rhagluniaethau Duw ar waith. Mae mor gyffroes yn dyw e. Mae'n gyffroes I fod yn wyddonydd ac yn Cristion, I weld mawredd Duw yn y greadigaeth, ac yna I fod yn hanesydd sydd yn Cristion, ac I weld mawredd Duw yn trefnu rhagluniaethau, ac yn gweld Israel, ei bobl, ac yn gweld hanes o wlad honno, a'i effaith ar yr holl fyd. Mae'r Beibl yn iawn. Chi'n dysgu llawer o'r Beibl, popeth o'r Beibl.
Ond dyw haneswyr ddim, nag ydyn nhw. Dyn nhw ddim yn ei weld e. Dydyn nhw ddim yn dysgu gwersi holl bwysig. Nid yw dyn yn gweld o llaw Duw ar waith. Pan yn wynebu sefyllfa fel heddi, fel bydd ni'n gwynebu heddi. Nid yw dyn yn ystyried Duw. Ac os yn ystyried Duw, yr hyn maen nhw'n dweud yw, Duw pa bynnag ddiw I chi'n dymuno galw arno. Sdim ots os yw e'n unrhyw ddiw, nid y gwir ddiw. O, mae'n driennus ond yw e. Nid yw dyn yn ystyried y gwir ddiw. Nid yw yn meddwl, a yw Duw nawr yn yr oes ni'n byw yn nawr, yn y problemau ni'n gweld nawr gyda'r afiechydon sydd o'n gwmpas ni. A yw Duw yn ei drigaredd yn rhoi rhybydd arall I ni wrth darllen hanes y byd ac yn gallu gweld rhagluniaethau Duw, gallu gweld barnedigaethau Duw, gallu gweld rhybuddion Duw. Pam nad yw dyn yn gallu gweld, a yw Duw nawr yn rhoi gwersi ni. Dyna sut dylen ni ymateb i'r greadigaeth, yn ymateb I hanes I weld o llaw Duw. Trwy'r amser, ym mhob dim. A yw Duw yn galw ar ddyn I ddeffro? Gai ofyn cyn symud ymlaen. Sut ydych chi yn ymateb? Beth yw'ch safbwynt chi tuag at yr holl beth yma? Beth yw eich safbwynt chi am y greadigaeth, am y lleiad, am y ser? Beth yw eich safbwynt chi am y coed a'r blodau? Beth yw eich safbwynt chi am rhyfeddod dyn a chreaduriaid? Beth yw eich safbwynt chi am hanes ac am ragluniaethau? Sut ych chi'n ymateb i'r holl beth yma? Yn anffodus, safbwynt y byd yw llawn balchder, ac nid yw yn meddwl am Dduw, nid yw yn meddwl am y creawdwr, mae yn meddwl am ddyn ac am ei allu. O, mae yn driennus ond yw e. Wel, gadewch I ni symud ymlaen. Beth yw safbwynt y Cristion, safbwynt y Salmydd? Dyna chi wahaniaeth i'r byd a geir yn ymateb y Salmydd a phob Cristion. Adnod 1, ymateb yn gyntaf, allan ni ddechrau fel ddechreuais I reit ar y dechrau, I gyfeirio at yr adnod gyntaf. Yr ymateb cyntaf ddyle fod. Pan I chi'n mynd allan yn y nos am yr awyr yn glir a chi'n gweld y ser a'r lleiad. Arglwydd ein ior ni mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar, yr hwn a sodais do goniant uwch y nefoedd. O, dyna chi o goniant. Nid oes neb mwy na Duw. Dyna'r peth cyntaf ddaw yw I feddwl y Salmydd, y darchafu enw'r arglwydd, I feddwl am yr un y tu ôl i'r fath greadigaeth. Adnod 3, pan edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser, y rhai o'r deunes, pa beth yw dyn I ti i'w gofio, a mab dyn I ti ymweled y gef. O, mae'r Salmydd yn cydnabod yn syth, mae gwaith bysedd yr arglwydd yw'r cyfan. Mae'n edrych yn syth. Dyna peth cyntaf yn meddwl amdano. A byddai'r defaid wedi bod o'i gwmpas bydde wedi gorwedd ar y llawr sych siwr o fod. A mi fydde wedi edrych lan, bydde wedi clywed ambell I dafad yn brefi falle. A mi fydde wedi clywed y tywelwch hefyd. Ac yna wrth edrych lan, mi fydde wedi gweld. A peth cyntaf yn dweud yw, gwaith dyfysedd di yw hwn o Dduw. Diolch I ti yr holl alluog Dduw. Dwi'n gwybod fy mod I yn aml iawn yn dyfynnu'r emyn fach hon sydd yn cael ei chanu gan blant yn yr ysgol. Mae'n emyn hyfryd. Dwi'n dwliau ar yr emyn yma, mae mor syml. Achos mae'r cyfan yma dath ei gof pan yn meddwl am y salm. Beth yw mesur glas y nen? Beth yw maint y ser uwch ben? Dweud mae'r bydoedd yn dy gliw blentyn bach mor fawr yw Duw. Dyna mateb y Salmydd. Dyna beth mae'r ser uwch ben yn ei ddweud. Dyna beth mae'r byd sydd wedi greu gan Dduw yn ei ddweud. Blentyn bach mor fawr yw Duw. Dyna'r peth cyntaf sy'n dod i'ch feddwl chi. Pa mor fawr yw Duw os yw wedi creu byd a'r ser, a'r lleiad, a'r haul. Ac yna'r peth ni ddim yn gallu gweld. Mae wedi creu cyfan. Mae'n anhygoel. Beth yw iaith? Y blodau fyrdd, wena yn y meysydd gwyrdd, dweud, dyma sut dylen ni mateb, dweud mae'r blodau teg ei lliw, blentyn bach, mor hardd yw Duw. Ni'n dysgu wrth edrych ar y blodau ac wrth I arhogli nhw, pa mor hardd, pa mor brydferth yw Duw. Mae hwnna'n dweud llawer I ni am ei gariad ond yw e. Beth yw iaith y meysydd id, coed yr ardd, a'r llysiau I gyd, dweud mae'r ffrwythau o bob rhyw, blentyn bach, mor hael yw Duw. O, mae heilion I Duw yn anferth.
Mae wedi rhoi byd i ni yn llawn rhyfeddodau. Digon o fwyd i bob un, digon o ddŵr i bob un. Ac eto mae dyn yn ei bechod yn amddifaddu ei gydyn o'r pethau yma. Ond mae Duw wedi rhoi y cyfan i ni. Ac yna beth mae dyn yn neud? Dwi'n yn credu mewn Duw ac yna mae'n beio Duw. Ond dwi'n yn gweld mae ei bechod sydd yn peri'r problemau mae godi. Beth mae'r iaith y meisydd hyd yn ei ddweud? Dweud mae'r ffrwythau o bob rhyw blentyn bach mor hael yw Duw. Beth yw neges Iesu Grist? Dyma beth mae'r salm yma'n cyfeirio ato. Go iawn, mae'n cyfeirio at y pethau yma ni newydd sôn amdano, ond mae'n dod at hyn beth mae'r ymunydd yn neud. Beth yw neges Iesu Grist? Cyfaill gorau'r galon drist, dweud o'r hyd mae'r hanes gwew. Blentyn bach mor dda yw Duw. Dyna ddatgan y salmydd yma. Dyna beth mae'r salmydd yn ei ddweud hefyd. Mae'r salmydd wedi gweld ei wendid ei hun fel dyn. Mae'n gwybod ei fod yn wan. Mae'n gwybod ei bod yn fethiedig. Mae'n gwybod bod yn dod yn fyr. Mae'r salmydd wedi cael y profiad hynna. Trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân. A gorwyd ei lygaid ei enaid i weld ei gyflwr, i weld ei bechod. Mae wedi weld e. Mae wedi gweld bod yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Ac o feddwl am y greadigaeth, ond hefyd am ei ddallineb heb ras i weld rhyfeddodau Duw, ei garedigrwydd. Mae'n gweld hyn. Mae'n gweld y cyfan, mae'n gweld caredigrwydd Duw. Fe weld balchder dyn, mae wedi gweld hyn, mae'r salm wedi weld balchder dyn yn gwrthod ildio a rhoi'r clod i Dduw. Mae'n meddwl fod ganddo atebion, ond ydyw dyn yn meddwl bod ganddo fe'r atebion. Hyd yn oed nawr, mae'n dweud fe fyddwn ni'n curo, fe fyddwn ni'n ennill, ond dyn nhw ddim yn troi at Dduw. Ac eto i gyd, nid yw dyn yn gallu ymdopi a stormydd garw. Dyna falchder sydd mewn dyn. Ac eto i gyd, dyna gyd sydd wedi bod ar y newyddion dros y blynyddoedd diwetha. Tro ar ôl tro yn y gaeaf ac yn yr haf. Trwy'r flwyddyn. Nid yw dyn yn gallu ymdopi gyda'r stormydd garw sydd yn dod. Nid yw yn gallu delio â sychder. Dyw dyn ddim yn gallu delio pam nad yw'r glaw yn syrthio ac mae'r tir yn sychu ac mae yna broblemau dirfawr yn dod ac yna pam mae'r glaw yn dod a'r llefogydd yn dod. Nid yw dyn yn gallu ymdopi a'r llefogydd. Nid yw'n gallu delio ag afiechydon fel i ni wedi gweld yn nawr. Nid yw'n gallu oedi'r broses o garlamu tuag at y beth. Dyw dyn ddim yn gallu stopio'r beth. I ni'n clywed am fawrion y byd cymdeithasol, y byd cyfryngau, y byd gwleidyddol. I ni'n clywed am rhai sy'n cael eu cymryd camu o fyd amser i dragwyddoldeb sydd yn dod at ei diwedd, yn dod at ei beddi tra'n ifanc. Eraill yn chydig bach yn hun, ond dim un o'n ni'n hen iawn. I gyd, maes o law yn goffod camu'r bedd, ond dyw dyn ddim yn gallu oedi, dyw ddim yn gallu stopio'r broses. Ac eto, y mae dyn yn cerdded yn ffroen uchel, llawn hyder y meddwl i fod ganddo'r atebion i gyd. Ond fe wel y salmydd ei Dduw tu ôl y cyfan. O, mae gan y salmydd, y Cristion, y safbwynt cywir. Fe wel rhyfeddod a mawredd ei arglwydd yn y ser. Y lleiad, y greadigaeth, byd natur, ond hefyd felly dywed yr ymunydd fel y salmydd. Mae'n gweld mwy. Mae wedi gweld hynny ac mae hwnna'n hyfryd ac onid yw yn gyffroes pan ych chi'n gweld hyn ac yn meddwl pa mor fawr yw Duw a pa mor fawr yw Crist. Ond nawr, mae fel betai'n camu'n bellach ac yn ddyfnach. Adnod 4. Pa beth yw dyn i ti yw gofio a mab dyn i ti ymweled ag ef? O, fel mae'r ymunydd yn dweud, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, bod Duw i Dduw ystyried dyn. Pa beth yw dyn i ti yw gofio? Mae Duw wedi ystyried dyn. Mae Duw wedi ystyried dyn yn ei wendid, yn ei bechod, yn ei falchder. Mae'n anhygol. Ac mae'r salmydd wedi gorwedd yn edrych ar y ser ac nawr mae'n meddwl bod Duw yn ei drigaredd, yn ei ras, yn ei gariad, yn ystyried ni sydd yn llawn balchder. Ond dyna yw yr efengyl. Ond dyna yw gras Duw ar waith iddo ystyried dyn na heidda dyn gael ei ystyried. Fod dyn di codi dwrn fyny at Dduw.
fod dyn yn anwybyddu Duw, tro ar ôl tro, a byna ddigon o brawf yn yr holl fyd i fyny bod dyn yn ystyried Duw. Ond mae'n gwrthod, ond dyma beth sy'n anhygoel yw gras Duw, fe nath ystyried dyn. Fe feddyliodd amdano, wrth iddo greu y byd mor hyfeddol i ni ei fwynhau. Fe nath feddwl amdano ni, fe ganiataodd Duw i ni weld y golygfeydd mwyaf rhyfeddol wrth edrych i fyny a gweld y lleuad a'r holl sêr. Dyna chi ryfeddod bod Duw wedi ystyried dyn, bod e wedi peri gymaint o bethau i ni fwynhau. I ni gallu mwynhau gweld. I ni gallu mwynhau clywed ein lleisiau'n gilydd yn siarad yn gilydd, i glywed pobl yn canu. Mae'n hyfryd yn diwe. I gallu clywed yr adar yn canu. Nag yw hwnna'n hyfryd. I glywed y tonau yn dod i fyny ar y traeth. O, mae hwnna'n sŵn hyfryd hefyd yn diwe. I gallu gweld y machlud hael. I gallu gweld yr hael yn mynd lawr a sêr yn ymddangos. Mae Duw yn ei drigaredd, yn ei gariad wedi ystyried ni i roi pethau hyfryd, i roi teulu ni, i roi ffrindiau ni. Mae wedi roi pethau mwyaf gwerthfawr i ni fwynhau. Dyna fyd mae Duw wedi greu. Mae e'n fyd anhygoel. Mae popeth yma i ni. Bod dyn wedi gwneud ei orau glas i sbwylo'r cyfan, ac i ddinistio'r cyfan, ac i ddymchwel yr holl bethau da mae Duw wedi rhoi i ni. Mae wedi rhoi gymaint o bethau i fwynhau. Ac eto gyd mae dyn a llywodraethau yn gwneud deddfau yn striwo'r cyfan. Ond mae'r salmyd wedi gweld. Diolch i ti Dduw am yr holl ryfeddodau yma. I ti ganiatáu'r pethau yma. A hyn oll yn helpu ni addoli. Ond ceir mwy, mae'n mynd mwy yn diwedd, mae'n mynd yn ddyfnach. Cymaint mwy. Nid yn unig i Dduw i ystyried ni yn ei greadigaeth anhygol, ond fe ystyriodd Duw ni wrth anfon ei fab. Ond nid dyma pwrpas y salm. Fe anfonodd ei fab Iesu Grist i ddelio a'n pechod. Dyma beth na dod i feddwl y salm wrth edrych i fyny a gweld yr hyfeddodau. Mae'r greadigaeth yn hyfryd ac yn ardderchog ac mae'r manylder yn anhygoel. Ond nawr, be mae wedi gwneud i'w ystyried hyn? Rwy ti nid yn unig wedi ystyried na, Dduw, ond ti wedi ystyried ni yn ein pechod, yn ein gwendid ni. Adnodau a mab dyn i ti i ymweled ag ef. Anfonodd Duw ei fab. Yn y salm mae Dafydd yn dyrchafu Crist i Dduw, bod Duw yn dod lawr at ddyn. Duw gyda ni, Emmanuel, ymwel â ni yn ein pechod. Fe drefnodd ffordd cyn llunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen. Fe drefnodd ffordd y byddai yn ymweld â ni. Yn ystyried ni, yn ymweld â ni, a fe nath hynny yn ei fab Iesu Grist, fe ddath ei ddelio gyda'n pechod, a berodd i ni fod yn elynion iddo, ond fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r hyn sydd i peri'n bod ni'n elyn i Dduw. Fe ddath i ddelio gyda'r gelyn a'r ymddialydd, Satan ei hun. Dyna beth nath Iesu Grist wneud. Fe ddath Iesu Grist lawr, ac fe ddeliodd gyda'r pechod. Yno 5 canis gwneithos ef ychydig is na'r engylion, ac a'i coronaist, ac ogoniant, ac a harddwch, ymostyngodd, fe ddaeth o'r nef i'r byd, i fyd a fyddai yn ei wrthod. I fyd a byddai'n dioddef drostom, dyna beth ddigwyddodd. Ond yna ogoniant oedd i weld ynddo yn yr Iesu. Fe gafodd y fath ogoniant yn ei fywyd. I ni'n gweld y ogoniant y mywyd yr Iesu o'r dechrau i'r diwedd. I ni'n gweld rhyfeddod yr enedigaeth ac yna wrth iddo gyflawni'r proffwydoliaethau yn ei enedigaeth, yn ei blentyndod a'i weinidogaeth yn ei athrawiaeth yn ei wirthiau fe. I ni'n gweld y cyfan bod e'n cyflawni'r proffwydoliaethau. Dyna chi ogoniant ac yna yn ei ras ac yn ei gariad ac yn ei drigaredd ac yn arwain at y groes. Be ddigwyddodd? Yn ei fywyd fe gyflawnodd ddeddf yn ein lle ni. Dyna chi anhygoel. Dyna sut deliodd gyda'n pechod ni a gyda'n gelyn ni. Dyna sut deliodd fe gyflawnodd gyfraith yn ein lle ni. Ond hefyd ath i'r groes ac yno ar y groes fe gymerodd ein cosb ni am ein pechod ni, am ein methiant i gadw'r gyfraith ac yno tywalltodd y tad iddi gofaint ar ei fab. Dyna sut ymwelodd â ni. Dyna sut deliodd gyda'n problem ni. O'n pechod ni dim syndod i ni'n darllen Rhosyn Saron. Lili'r dyffrynoedd yw ein gwaredwr ni, yr Arglwydd Iesu Grist. Fe nath cyfan i ni. Dyrchafa
Dafydd Iesu Grist, adnod 6, gwneitho sydd arglwydd ieithu ar weithredoedd dy ddwylo, gosodais bob peth a neu draed ef, defaid ac ychen oll ac anifeiliad y maes hefyd, ehediad y nefoedd a physgod y môr, ac y sydd yn tramwy o llwybrau'r moroedd. Arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar, mawr yw Crist. Mawr wrth fyw, wrth iddo gadw'r gyfraith yn ein lle, mawr ar galfaria, yn marw yn ein lle, yn cymeryd ein cosb yn ein lle, mawr yn ei atgyfodiad, yn concro'r bedd, a'r gelyn, yn concro Satan, yn concro pechod, fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn ar ein cyfer ni. Dyna chi ymateb. Dyna chi ymateb y salmydd pan edrychodd e a gwelodd e'r lleiad. Tro nesaf chi'n edrych ar y lleiad, o na fydda'ch ymateb chi fel hyn, yn llawn moliant, yn llawn rhyfeddod, ac bod chi'n diweddu lan yn molian i Iesu Grist am yr efengil sanctaidd. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil, am yr efengil, am yr efengil sanctaidd. Halleluia, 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 amen. Wel, i orffen yn fyr, beth yw eich safbwynt chi? Ni wedi gweld safbwynt y byd, mae'n driennus, mae'n drist, ond y fath a llineb ddim yn gallu gweld, ddim eisiau gweld. Ac yna'r ymateb y saint, y salmydd, yn rhyfeddu ac yn molian i Duw, am y greadigaeth, am yr arglwydd Iesu Grist. Ond beth yw eich safbwynt chi? Chi'n gwybod pan bu'r Iesu yn agosau, dwi am gyfeirio nawr at y Testament Newydd, achos mae yna gyfeiriad fan hyn gan yr Iesu ei hun. Adeg pan bu'r Iesu'n agosau at Jerusalem, yn agosau at ei farwolaeth ar y groes, a pan oedd ar yr orymdaeth i'r ddinas ar gefn asyn. Ac glywodd e tra ar yr asyn, wrth iddo ddod i Jerusalem, ar orymdaeth, a pobl yn taflu'r dail, a'r brigau o gwmpas, a'r palmwydd, fe glywodd e rai yn gweiddi Hosanna i fab Dafydd. Hynna wrth agosau eto, ceir plant yn gweiddi mawl iddo. Grandewch ar adnod 15 ac 16 o Matthew 21. A phan welodd yr archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion, yr rhyfeddodau a wnaethau efe, a'r plant yn llefain yn y deml ac yn dywedyd, Hosanna i fab Dafydd, hwy a Lydiasant. Ac e ddywedasant wrtho, a wyt ti'n clywed beth mae rhai hyn yn ei ddywedyd? A'r Iesu a ddywedod wrthynt, ydwyf, ond ni ddarllenasoch wi erioed o enau plant bychain a rhai yn signo y perffeithiau sfoliant. Dyma i chi'r neges y salmydd. Roedd y mawrion, yr archoffeiriaid, yr arweinyddion crefyddol, y phariseiaid a'r ysgrifenyddion, rhain oll, yn flin yn doedden nhw'n grac. Roedden nhw'n grac ei fod yn gwrthod tawelu'r dorf, gan ei bod yn rhoi clod iddo fel petai yn ddiw, fel petai ti yw'r Meseia. Nid oedd yr archoffeiriaid na'r ysgrifenyddion, yr iddewon yma, rai crefyddol, doedden nhw ddim yn gweld yr Iesu fel y Meseia. Nid oeddent am ei weld fel mab Duw, yr holl brawf diamheuol oedd yno. Mae Iesu oedd y Meseia. Doedd ddim yn bosib yn fathemategol ystadegol, doedd ddim yn bosib i'r Iesu fod yn neb ond y Meseia. Yr holl proffwydoliaethau, yr holl weithredoedd, ond doedden nhw ddim am ei weld e. Doedden nhw ddim yn ei gydnabod e. Doedden nhw ddim eisiau gydnabod e, ddim yn gallu gydnabod e. Ac eto roedd yr rhai bach yma, y plant. Roedd y bobl cyffredin, yr anysgedig, yn rhoi'r fath glod i'r Iesu. Hosanna i fab Dafydd. Ond dyma beth dywed y salmydd. Yr arweinyddion yn gwrthod gweld Iesu Grist fel y Meseia na i fawredd. Beth mae'r byd yn ei wneud? Y gwyddonwyr. Dydyn nhw ddim yn gallu gweld, yn methu, yn gwrthod cydnabod ôl llaw Duw yn y greadigaeth. Ac eto fe all y saint mwyaf anysgedig weld a deall mawredd y greadigaeth a gweld ôl bysedd Duw ar waith pan y cewch i'r gwyddonwyr mwyaf clyfar methu ei weld e. Gall plentyn bach
weld a deall yr efengil a datgan yr efengil, pan na all gwybodaethon mwyaf weld unrhyw beth. Gallwch chi cael rhywun sydd wedi cael doethuriaeth sydd yn athro diwinyddiaeth, sydd wedi darlithio ar hyd a lled y byd a'r grefydd, hyd yn oed Cristnogaeth, ond sydd heb dod yn blentyn i Dduw, sydd heb ymddiried yn Iesu Grist am ei iachawdwriaeth. Ond mae'n grefyddol, mae'n wybodus, mae'n gallu siarad fel y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion a'r archoffeiriaid, ond methu gweld Crist fel y gwaredwr, yr unig gwaredwr. Ond fe allwch chi cael plentyn bach, gwrando ar oedfa, clywed gweddi mam neu dad yn darllen adnod o'r Beibl ac yn gweld ei bechod ac yn datgan pa mor fawr yw Duw ac yn diolch iddo am faddau bechod. Mae'n anhygoel ond yw e? Dyma yw hanes y byd. Dyna oedd hanes yr orymdaeth tuag at y groes. Doedd yr archoffeiriad a'r ysgrifenyddion ddim yn ei weld a fe rybuddiodd yr Iesu hwy. Ond i ddarllenasoch chi erioed o enau plant bychain a rhai yn signo perffeithiau sfoliant. Chi ddim yn ei weld ond mae'r plant yn ei weld mae'r cyffredin yn ei weld mae'r gweiniaid yn ei weld Ond i chi'r gwybodaethon methu weld Gai ofyn wrth gloi, sut ydych chi yn ymateb wrth edrych o'ch cwmpas chi, wrth weld y lleiad, wrth edrych ar y ser, wrth weld byd natur, wrth weld rhyfeddodau rhagluniaeth. O mae'n arwen y salmydd at addoliad o Iesu Grist fel ei waredwr. O na fyddwch chi yn dechrau ceisio. Dyma'r pwynt. O na fyddwch chi'n dechrau gofyn cwestiynau wrth weld y pethau hyn. Dyma chi her i chi. Chi sydd yn gwrando nawr a sydd dal heb droi at Grist, heno pan daw'r ser allan ar lleiad. Neu yn y bore pan ych chi'n gweld yr haul a chi'n gweld y blodau i'r coed. O na fyddwch chi'n rhoi her i'ch hunan. A falle bod chi dim ond yn gweld blodyn a chi'n gweld yn bert. Falle bod chi'n gallu beintio fe'n anhygol o brydferth. Ond ych chi ddim yn gweld ôl llaw Duw tu ôl y petalau. A pan ych chi'n arogli'r peth, ych chi ddim yn diolch i Dduw ac yn meddwl pa mor fawr. A yw Duw yn peri bod ni'n gallu arogli'r persawr anhygol sydd yn dod o'r blodyn. Ac yna, Duw ddim yn eich arwain chi feddwl am Iesu Grist. Fod Duw wedi ystyried ni yn y greadigaeth. Fod wedi ystyried ni yn ei fab Iesu Grist. Ac os ych chi ddim yn ei weld galwch, mae rhaid i fi dechrau meddwl, mae'n gwneud synwyr, ond dwi ddim yn gallu weld cyfaddefwch gerbron Duw, cyffeswch gerbron Duw. Dwi methu credu, dwi ddim yn gallu weld o Dduw, graslon agor llygaid fe ynaid i fi cael gweld fy angen, i mi cael gweld y rhyfeddodau yma, i mi cael gweld Iesu Grist ar hyn mae wedi wneud trostaf. O galwch, ceisiwch, gofynnwch, ymholwch. Galwch i Dduw i drigyrhau wrthych chi. I weld yr hyn a wnaeth yr Iesu trostwch chi, achos ar y ddewid yw hyn, wrth i chi alw, wrth i chi ddod ato, y mae wedi addo, ni fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd. Dyna chi addewid. A dwi ddim yn gallu dweud celwydd. Ac felly o waelod eich calon, os ych chi'n gweiddi yn galw, yn ystyried, trigyrhau wrthif, helpa fi, yn fy anghrediniaeth agor fy llygaid i weld y rhyfeddodau byd natur, mae hwnna'n un peth, ond o Dduw, helpa fi weld Crist. A'i fod wedi marw ar y groes trostaf. Dyna chi Salm. Arglwydd ein ior. Arglwydd ein ior ni. O na fydden yr rhain gallu dweud hynny nawr. Falle ddim ar ddechrau'r oedfa, ond erbyn diwedd yr oedfa chi di ymuno gyda'r salmydd. Arglwydd ein ior ni. Mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddear, yr hwnna sodais dy goniant. Uwch y nefoedd. Dyna chi anhygol. Ac yna, pan edrychwyf ar y nefoedd. Gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser, y rhai a ordeiniaist, pa beth yw dyn i ti i'w gofio. A mab dyn i ti ymweled a gef. Ac yna wrth i chi gario ymlaen trwy'r salm. A byddwch chi'n diweddu yn ymuno gyda Dafydd. Arglwydd ein ior. Mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddear. Gadewch i ni weddio.
Yn nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.